Au mois de mai, toujours, May fait ce qui lui plaît. Son jardin silencieux où s'éveille la rose se change peu à peu en immense palais qui gardera les clés de ses métamorphoses. Le printemps, chaque année, goûte sa nudité. Un seul regard se penche au-dessus des fontaines. Un unique visage avide de beauté contemple fièrement son teint de porcelaine. La reine des beaux jours renaît avec les fleurs. Elle sait qu'ici-bas, elle n'a pas d'égal. Son âme est un bourgeon et ses milliers de cœurs tourbillonnent sans fin au milieu des pétales. L'amour qu'elle reçoit a le parfum du vent. Le soleil paresseux réchauffe les rivières. Tout autour de son corps, le règne du vivant brûle comme un flambeau et répand sa lumière. Au fond de ses yeux clairs s'écoule l'infini. Les blés voient resplendir sa chevelure blonde. Dans ses boucles dorées, l'oiseau a fait son nid. Elle est un doux remède aux angoisses du monde. Sa couronne de lys tressée d'éternité a le pouvoir d'ouvrir les portes de la terre. Et tel un rêve offert à la réalité pour réchauffer un peu mon ombre solitaire. Je ne sais même plus si ces charmes divins sont les fruits délicieux de mon imaginaire ou si les rosiers blancs qui bordent son jardin donnent vraiment naissance à des fleurs ordinaires. Sa beauté inouïe se moque du réel. Et pourtant, elle est là lorsque l'herbe repousse, lorsque l'arbre frémit, lorsque l'aube éternelle vient cueillir des diamants sur sa robe de mousse. Elle est la biche au bois qui retrouve le cerf après des nuits d'amour sacrifiées à l'errance. Elle est la fleur de neige au sortir de l'hiver. Elle est l'eau des torrents. Elle est la renaissance. Je ne veux plus, ce soir, écouter d'autres chants, admirer d'autres corps, aimer d'autres visages. Que l'homme semble beau quand la Vierge des champs lui emprunte un instant sa tendresse sauvage.